комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз абон нӕ программӕйы. Республикӕйы ковидӕй рынчынты нымӕц рӕзы, уавӕрыл ныхас кодтой оперативон штабы ӕмбырды, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Дзӕуджыхъӕуы фӕндаджы уӕлцъар ивд ӕрцыд фӕндзай процентӕй фылдӕр, уый тыххӕй фехъусын кодтой сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг. Сӕйрагдӕр фарстатӕ фӕнысан кӕндзысты. Кировы районы ӕмбырд кӕнынц фӕззыгӕндтӕ, зӕхкусджытӕ тыллӕгӕй разы сты ӕви нӕ, уый базыдтам. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло кусӕг балцы ис Мӕскуыйы. Регионы разамонӕг ӕмбӕлы федералон ведомствӕты ӕмӕ компаниты минӕвӕрттимӕ. Ныридӕгӕн уал Сергей Меняйло Уӕрӕсейы гвардийы разамонӕг Виктор Золотовимӕ ӕрдзырдтой ӕмгуыстады фарстатыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой мадзӕлтты рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон ӕдасдзинадыл бакусынмӕ. Уӕрӕсейы гвардийы директор Сергей Меняйлойӕн загъта бузныг, регионы Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонты социалон фарстатӕм ӕргом здӕхт кӕй цӕуы ӕмӕ ма фӕнысан кодта гвардийы дӕлхайӕдты ифтонгады фарстатӕ. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонты архайды руаджы республикӕйы у ӕдасдӕр, барадхӕлдтыты нымӕц та къаддӕр. Сергей Меняйло ма Мӕскуыйы фембӕлд компани ЭОН-ы хицӕуттӕй иу Александр Пуговкинимӕ. Фембӕлды рӕстӕг дзырдтой клинкеры хауӕццӕгтыл бакусыны фӕрӕзты тыххӕй. Ӕппӕты фыццаг хъуыды кӕнын хъӕуы экологийыл. Хауӕццӕгтыл бакусын хъӕудзӕн, ӕрдзӕн зиан куыд нӕ рхӕссой, афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ пайда кӕндзысты ног технологитӕй. Экологон ӕдасдзинады домӕнтӕн ӕххӕстӕй дзуапп цы компани дӕтты, ууыл ӕрӕнцайдзыстӕм, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Александр Пуговкины ныхӕстӕм гӕсгӕ клинкерӕй ис ногӕй спайда кӕнын. Ахӕм технологиимӕ базонгӕ кодта нӕ республикӕйы разамынд. Ӕмгуыстады тыххӕй Сергей Меняйло дзуапп ратдзӕн бынӕттон специалисттӕ клинкерыл бакусыны ног методикӕтӕн аргъ куы скӕной, уӕд. Тускъаты Таймуразӕн уыд социалон объекты арӕзтады фӕдыл ӕмбырд дзуапдӕттӕг кусджытимӕ. Архайдтой дзы куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕн компаниты минӕвӕрттӕ. Сӕрмагондӕй къуылымпыдзинӕдтӕ цы инфраструктурон объекттӕ хӕссынц, уыдонимӕ. Арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константин радзырдта арӕзтадон мадзӕлтты размӕ лӕуд цӕлхдурты тыххӕй. Дзуапдӕттӕг министрады разамонӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ кусджытӕ фаг нӕ кӕнынц, уый бӕрӕг у, алы къуыри цы инспекцитӕ вӕййы, уыдонӕй дӕр. Премьер фӕсидт арӕзтадон фарстатыл ӕмдых ӕмгуыстӕй архайын. Уый хауы бынӕттон хицауад, дзуапдӕттӕг министрад ӕмӕ арӕзтадон организацитӕм. Ӕдзӕсгом куыстуӕттимӕ та хъӕудзӕн контракттӕ фехалын. Арӕзтадон куыстыты ӕмгъуыд хъуамӕ уа рагацау бӕрӕг. Премьер-министр бабар кодта, куы бахъӕуа, уӕд дыууӕ фӕлтӕры куысты фӕткмӕ рахизын. Республикӕйы ивгъуыд къуырийы бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ ковидӕй рынчынты нымӕцыл бафтыд 5%. Уый тыххӕй оперативон штабы ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды Цӕгат Ирыстоны управленийы разамонӕг Тыбылты Алан. Ӕмбырд амыдта Тускъаты Таймураз. Республикӕйы парахат кӕнынц бритайнаг ӕмӕ индиаг штаммтӕ. Ӕппынӕдзух арӕзт цӕуынц рейдтӕ дӕр. Баурӕдтой ӕхсӕз объекты ӕмӕ бӕлццӕттӕн лӕггадгӕнӕг бынаты. Республикӕйы медицинон куыстуӕтты уавӕры тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй дзӕбӕхгӕнӕн профилактикон уагдӕтты бацӕттӕ кодтой 713 бынаты, уыдонӕй рынчынтӕ бацахстой 556. Уӕгъд бынӕттӕ ма дзы ис 2%. Дарддӕр цӕуы вакцинаци дӕр. Республикӕйы ныридӕгӕн прививкӕ скодтой 88 000 адӕймаджы. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг дзуапдӕттӕг министрадӕн бабар кодта стационартӕй кӕй рафыссынц, уыдонӕн вакцинаци ацӕуынӕн хъӕугӕ уавӕртӕ саразын. Уымӕй уӕлдай ма Тускъаты Таймураз бахӕс кодта улӕфӕн аппаратты инвентаризаци скӕнын. Республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Маматы Анжела куыд радзырдта, афтӕмӕй ведомствойы аразӕг ӕппӕт ведомствойы аразынц ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны иммунизацийӕн. Министрады архайды руаджы вакцинаци ацӕудзысты 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны рынчындӕтты ис 501 адӕймаджы. Уыдонӕй ковид рабӕрӕг 307-мӕ. Реанимацийы ис 70 адӕймаджы, уыдонӕй аппаратты фӕрцы улӕфынц дон авд пациенты. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ, дарой маскӕтӕ, пайда кӕной антисептиктӕй. Медиктӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, хъӕуы вакцинаци ацӕуын, уый тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис бынӕттон поликлиникӕмӕ кӕнӕ прививкӕмӕ хи ныффыссӕн паддзахадон лӕггӕдты порталы. Хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Ӕгъуызарты Мурат регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ байхъуыста Алагиры районы цӕрджыты курдиӕттӕм. Фембӕлдмӕ ӕрбацыд фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Районы цӕрджыты фылдӕр тыхсын кӕнынц ӕхсӕнадон ӕмӕ социалон фарстатӕ. Зӕгъӕм, бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджытӕ радзырдтой сӕ цӕрӕнуӕтты уавӕры тыххӕй. Цартӕ тӕдзынц, кӕмдӕрты хъармгӕнӕн системӕ заууатмӕ рцыд. 61 бирӕфатерон хӕдзары 11 сты бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Ӕгъуызарты Марат зӕрдӕ бавӕрдта ӕппӕт райхалинаг фарстатӕ зымӕгмӕ аиуварс кӕнын. Майрӕмададжы цӕрджытӕ та тыхсын кӕны фосӕн хизӕн фӕзуӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Сӕ сӕрвӕтты 59 гектарӕй 11 рахай кодтой дыргъдӕттӕн. Зӕххыты фарста ис Рамоновӕйы цӕрджытӕм дӕр. Ӕгъуызарты Марат сын загъта, хъуыддӕгтӕ лӕмбынӕгӕй кӕй равзардзӕн. Цӕрджытӕ бафарстой туризмы райрӕзты тыххӕй дӕр. Тыхсын сӕ кӕны цъӕйы инфраструктурӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цалцӕггӕнинаг сты фӕндӕгтӕ, хид. Уынгтӕм хъӕуы бауадзын рухс, сног кӕнын газ ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ. Хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ бацархайдзӕн цӕрджытӕн саразын ӕмбырд ӕппӕт дзуапдӕттӕг министрадты минӕвӕрттимӕ. Уым лыстӕг ӕркӕсдзысты алы фарстамӕ дӕр. Вопросы, которые задавались на этом приеме, конечно, они носят такой характер, что это везде по всей республике волнует жителей эти вопросы. Мы ни одно заявление, ни одну просьбу не оставим без внимания. Будем тщательно разбираться. Естественно, значит, мы задействуем здесь возможности и министерств, потому что есть вопросы, которые касаются наших министерств. В основном все вопросы касались деятельности администрации района. Соответствующие ответы там, где мы, естественно, сможем решить, мы постараемся это в ближайшее время все положительно решить. Дзӕуджыхъӕуы фӕндаджы уӕлцъарӕн йӕ 50 процентӕй фылдӕр ивд ӕрцыд. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕндаггон арӕзтад ӕмӕ транспорты управленийы разамонӕг Дзуццаты Тимур. Уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав фембӕлд арӕзтадон организациты минӕвӕрттимӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй куыст хъӕуы фӕтагъддӕр кӕнын ӕмӕ ацы сӕрды кӕронмӕ фӕуын. Дзӕуджыхъӕуы разамонӕг ма бахӕс кодта фӕндаггон хахнысӕнттыл рӕвдздӕр бакусын. Уый кӕд кусджытӕ фаг нӕ кӕнынц, уӕд та сӕмбырд кӕнын хъӕудзӕн уӕлӕмхасӕн бригадтӕ. Суынаффӕ кодта горӕты разамонӕг. Фембӕлды рӕстӕг ма фӕнысан кодта, фӕндӕгтыл бонӕй кӕй кусынц, уымӕй цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, зӕгъгӕ. Сӕ куыстытӕ къуылымпы кӕны фӕндаггон змӕлд ӕмӕ ӕвзарын кӕны цӕндтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз сцалцӕг кӕндзысты фӕндӕгты 41 уадздзаджы. Уыдонӕй 21 сты федералон программӕ «Безопасные и качественные дороги» фӕлгӕты. Дзӕуджыхъӕуы ацы проект архайы ӕртыккаг аз. Дӕргъӕвсы мӕрдты сахары зӕппӕзтӕм бацӕуын уыдзӕн сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый хъӕуы туристты цыд сбӕлвырд кӕнынӕн. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста Цӕгат Ирыстоны туризмы комитеты разамонӕг Козаты Зауырбег. Тымбыл стъолы уӕлхъус дзырдтой некрополь бахъахъхъӕныны мадзӕлттыл. Зӕппӕзты фӕстӕмӕ скӕнын хъӕуы хъӕдын ӕхгӕд рудзгуытӕ. Комплекс цӕудзӕн бӕстондӕр хъахъхъӕд. Уыимӕ дзы кусдзысты национ музейы гидтӕ ӕмӕ экскурсоводтӕ. Республикӕйы разамындмӕ уый фӕдыл арвитдзысты сӕрмагонд курдиат. Документты фӕнысан кӕндзысты ӕппӕт аспекттӕ, цӕмӕй комплекс куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса ӕмӕ хъахъхъӕд цӕуа. Возьмите в пример любой регион, когда вы посещаете объект музейный, либо объект культурного наследия, вы принимаете как клиент, как турист его в таком виде, в каком вам режим посещения устраивает. Посетить территорию нельзя, и турист туда не пойдет. Он не будет обсуждать, а почему нельзя? Если наладить работу таким образом, что существует забор, в том стиле, в каком нужно его выдержать, это возможно все сделать, то ни один турист не полезет через забор. Республикӕйы йӕ тӕмӕны бацыд сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани. Архайынц дзы республикӕйы 144 организацийы. Се нӕниздзинад ацы аз фӕхуыздӕр кӕндзысты 18 000 сывӕллоны. Уыдонӕй 4144 стационарон хуызы. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанаты Ларисӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕрдыгон кампанийы фӕлгӕты бацӕттӕ кодтой культурон мадзӕлттӕ ӕмӕ хъомыладон программӕтӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон райрӕзты тыххӕй кусынц ма историкон, бӕстӕзонынадон ӕмӕ патриотон хъомыладыл. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы рӕстӕг сӕрмагонд цӕстдард хъӕуы аздахын ӕдасдзинады фарстамӕ. Се хсӕн санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, афтӕмӕй сывӕллӕтты исынц ӕрмӕст сӕрмагонд медицинон гӕххӕттимӕ. Кӕд проект 100% уӕд ныр коронавирусы аххосӕй къордтӕ хъуамӕ дзаг уой ӕрмӕст 75%. Робот ӕрӕмбырд кӕнын, сӕрмагонд программӕйы руаджы хӕслӕвӕрдтӕ баххӕст кӕнын, ахӕм домӕнтӕ ис кванториумы ерысты. Архайынц дзы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикӕ ӕмӕ компьютерон зонындзинӕдты факультеты студенттӕ сӕрдыгон практикон ахуырты фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй мадзал архайы стай студентты, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикӕ ӕмӕ компьютерон зонындзинӕдты хайады студенттӕ сарӕзтой роботтӕ. Сӕрмагонд программӕйы фӕрцы сын равдисдзысты сӕ гӕнӕнтӕ, хъуамӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ баххӕст кӕной хӕслӕвӕрдтӕ. Суть этого задания в том, Ацы хӕслӕвӕрды сӕйраг хъуыды у, цӕмӕй робот ӕнӕкъуылымпыйӕ цъӕх чырӕгӕй сырх чырӕгы онг ацӕуа, йӕ размӕ цы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕвзӕра, уыдоны сӕрты хъуамӕ ахиза. Уымӕн ӕнӕххуыс сты датчиктӕ кӕй хонынц, уыдон, фӕлӕ нын робот йӕхи къулыл сцавта. Хуыздӕр суӕвыныл архайынц 13 командӕйы, алкӕцыйы дӕр дзы дыууӕ адӕймаджы. Ерысты сӕйраг домӕн сбӕлвырд кӕны робот лабиринты цал къуылымпыдзинады сӕрты ахиздзӕн ӕмӕ йӕ уымӕн цас рӕстӕг бахъӕудзӕн, уый. Мадзаларазджытӕ бар радтой ерыстӕ райдайынӕн. Уӕдӕ роботты дӕр бацӕттӕ кодтой. На старт! Внимание, марш! Два, Студенттӕ ерысты архайынц кванториумы бындурыл сӕрдыгон практикӕйы фӕлгӕты. Мадзӕлтты сӕйраг нысан ацы ахуырады сусӕгдзинӕдтӕ хуыздӕр базонын. Ам фӕсивӕд канд нырыккон кусӕнгӕрзтимӕ нӕ зонгӕ кӕнынц, фӕлӕ ма уӕлӕмхасӕн ахуырад дӕр исынц. Уый та сӕ фӕлтӕрддзинадӕн у хорз ӕххуыс. Ахӕм практикон ахуырты фӕрцы фидӕны сӕ бон уыдзӕн роботон техникӕйы секцийы райдиан къӕпхӕны зонындзинӕдтӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн ӕргом кӕнынӕн. Практикон ахуырты рӕстӕг дыууӕ къуырийы архайдзысты алыхуызон ерысты. Первое соревнование. Фыццаг ерыстӕ уыдысты хуымӕтӕг, хъуыдис арӕнты сӕрты ахизын кӕнын кеглитӕ. Дыккаг ерыс уыд зындӕр, роботы хъуыд ацӕуын хаххыл. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дыгӕйттӕй ерыс кодтой. Ныр та архайынц зындӕр хӕслӕвӕрдты, лабиринт, зӕгъгӕ. Ӕнӕзонгӕ роботы хъӕуы сӕ лабиринты сӕрты ахизын райдианӕй кӕронмӕ. Цыппӕрӕм ерыс та сӕрибар темӕ. Хъӕуы цахӕм роботыл бакусын, кӕцы цавӕрфӕнды хъуыддагыл дӕр фӕтых уыдзӕн. Технопарк Кванториумы бындурыл сӕрдыгон практикон ахуыртӕ ӕдӕппӕтӕй ацӕудзысты 83 адӕймаджы, се хсӕн фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм курсы студенттӕ. Ацы хорз хъуыддаг къухы бафтыд университет ӕмӕ Кванториумы ӕмгуыстады фӕрцы. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Байцаты Мурат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Акци «Чистый обелиск» ныр дыккаг аз цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Мадзалы сбастой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы бонимӕ. Скъоладзаутӕ аив кӕнынц хӕстонты ингӕнтӕ. Акцийы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Скъоладзауты къухты ахорӕнтӕ, кисточкӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ арӕхстгай бавнӕлдтой ног ирон уӕлмӕрды цыртытӕ аив кӕнынмӕ. Сыгъдӕг сӕ кӕнынц хусгӕрдӕгӕй ӕмӕ быронӕй. Хъамболты Лаура проект «Чистая обелиска» архайы фыццаг хатт. Скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды активисттимӕ аив кӕны Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты ингӕнтӕ. Изначально мы вырываем все сорняки. Хӕмпӕлгӕрдӕгӕй алфамблай сыгъдӕг кӕнӕм. Хус къалиутӕй чи хъыгдары, уыдон дӕр хырхӕй афадӕм. Уый фӕстӕ дысвӕлдӕхтӕй цыртытӕ ахорын райдайӕм. Проекты разамонӕг Акъоты Батрадз уӕлмӕрдтӕ сыгъдӕг кӕны ӕстӕм хатт. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕфсӕддон-патриотон куыст кӕнын абон у ахсджиаг хъуыддаг. Ӕрыгон фӕлтӕр истори хъуамӕ хъуыды кӕна ӕмӕ йӕ зыгъуыммӕ здахын ма уадза. Для нас это очень важное мероприятие, потому что в рамках него мы проводим воспитательную работу, патриотическое воспитание на сегодняшний день очень важно, тем более для нашей республики. Проект «Чистый обелиск» арӕзт цӕуы дыккаг аз. Уӕвгӕ та ӕфснайынмӕ скъоладзаутӕ ныр рацыдысты ӕстӕм хатт. Ног ирон уӕлмӕрдты активисттӕ иу бонмӕ базылдысты 15 цыртмӕ. Дыууӕ азмӕ саив кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты фӕндзай ингӕны. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма фӕнд кӕнынц банывыл кӕнын 35 уӕлмӕрды. Уыцы куыстмӕ сразӕнгард кӕндзысты 500 ахуырдзауы. Скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды регионалон хайады разамонӕг Мӕргъиты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццаг акциты фӕстӕ уӕлмӕрд ӕнцондӕр сыгъдӕг кӕнӕн у. Вы знаете, мы Фарон цы куыст бакодтам ӕмӕ цы ингӕнтӕм базылдыстӕм, уыдон хорз уавӕры баззадысты. Ис дзы цалдӕр цырты, ахуырсты фӕстӕ дӕр чи базгӕ, ахӕмтӕ. Ацы аз дӕр та уыдонмӕ базилдзыстӕм, рох нӕ нӕ фӕуыдзысты. Чистый обелиск проект сарӕзтой Стыр Уӕлахизы 75 азы кадӕн. Ацы аз акци рамбылдта 200 000 сомы грант. Уыцы хцатӕй балхӕндзысты хъӕугӕ инвентарь. Проект ахӕсдзӕн ноябры онг. Фидӕны фӕнд кӕнынц заууат уавӕры чи ис, уыцы госпиталон уӕлмӕрдтӕ бадзӕбӕх кӕнын. Бацархайыны фадат дзы ис алкӕмӕн дӕр. Брытъиаты Феликс, Дана Малышева, Бжыкаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кировы районы дарддӕр ӕмбырд кӕнынц фӕззыгӕндты тыллӕг, мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. Фӕстаг дыууӕ азы ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй районы фӕззыгӕндтӕ нал байтыдтой. Ацы аз тауинӕгты фӕзуат фӕфылдӕр. Гектарӕй сӕмбырд кӕнынц фондз тоннӕйы онг. Къуырийы фӕстӕ куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзысты, продукци уӕй кӕндзысты Уӕрӕсейы регионты. Комбайнтӕ кусынц кооператив Дыгустайы быдырты. Тыллӕг ӕмбырд кӕныны рӕстӕг йӕ тӕмӕны бацыд. Алы аз дӕр тауинаг фӕзуӕтты бӕрц ивы, фӕлӕ фӕззыгӕндтӕн кӕддӕриддӕр рахай кӕнынц фылдӕр бынат. Ацы аз тыллӕг бӕркадджын кӕй уыдзӕн, уымӕй кооперативы стыр ныфс уыди, фӕлӕ боныхъӕд хуыздӕртӕй нӕ разынд. Быдырты тыд уыдысты фӕззыгӕттӕ. Хъӕбӕрхор, мӕнӕу. Мӕ зӕртӕккӕ хъӕбӕрхор карстам, уже фснайд у, ӕртӕккӕ райдтам фснайын мӕнӕу. 920 гектары нӕм уыдис тыд всего ӕдӕппӕтӕй фӕззыгӕндты. Дарддӕр хъуамӕ сӕм базилӕн, цӕмӕй дзы хӕмпӕл ма ссӕуа, уый тыххӕн сӕ хъӕудзӕнис кусын, цӕмӕй фӕззӕгмӕ хӕмпӕлбын ма фӕуой, уый тыххӕн. Иннӕ аз быдырты байтаудзысты хъӕбӕрхор. Агрономты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕрзхъӕддзинад зӕрдӕхсаинаг нӕу. Сыхаг кооператив Агро-Ир-ы та 370 гектарыл байтыдтой мӕнӕуы дыууӕ хуызы. Тыллӕг ӕмбырд кӕнын райдыдтой дыууӕ боны размӕ. Сӕ фӕллойӕ разы сты. Дыууӕ сорты сты Сила ӕмӕ Татьяна. Абон онг цы вдисынц, уый цыппар тонны ӕрдӕгдӕтты гектарӕй. Цыппар-фондз бонмӕ хъуамӕ фӕуӕм каст. Уымӕй размӕ бакодтам иу нӕхдор ӕмӕ ахӕм регион уымӕ засухӕй нын нылхъывтам 200 килограмм, 300 килограмм, тон дӕр-иу нӕ систам гектарӕй ӕмӕ аивтам нӕ структурӕ пассивных площадей. Ӕмӕ дзы тауӕм ӕртӕккӕ мӕнӕу байтыдтам, ну, все-таки рентабельность есть лучше, чем у кукурузы. Ӕдӕппӕтӕй Кировы районы ацы аз фӕззыгӕндтӕ байтыдтой 3000 гектары фӕзуатыл. Фаронимӕ абаргӕйӕ уый у фылдӕр. Тыллӕг кӕронмӕ сӕмбырд кӕндзысты къуырийы кӕронмӕ. Фарон нӕм иу минмӕ ӕртӕсӕдӕ гектар йеддӕмӕ нӕ уыди. Ацы аз нӕм ис ӕртӕ хатты фылдӕр почти 3 000 ӕрдӕг гектары хъӕбӕрхор ӕмӕ мӕнӕу. Мӕнӕ хер иу къуыри цӕуы уборкӕ, ӕмӕ полным ходом убират кӕнынц лӕппутӕ, фӕлӕ комбайнтӕ дӕр нӕ фаг кӕны, кӕмдӕр мӕздӕг сты, кӕмдӕр махмӕ дӕр ма кӕрӕдзимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Бӕркадджын тыллӕгӕн канд хорз боныхъӕд нӕ хъӕуы, ахсджиаг ма у специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ мыггаджы хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ ног техникӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Дзукъаты Эллада, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музейы байгом равдыст «Наше наследие», зӕгъгӕ, баст у нывгӕнӕджы райгуырды 140 азы бонимӕ. Кадджын мадзалы архайдтой Цӕгат Ирыстоны национ зарӕджы нӕлгоймӕгты паддзахадон къорд. Музейы равӕрдтой Тугъанты Махарбеджы 130 куысты, се хсӕн раздӕр ӕвдыст чи нӕ уыд, ахӕмтӕ дӕр. Тугъанты Энверы театралон равдыстыты коллекцийы куыстытӕ. Экспозицийы фенӕн ис графикӕ, театралон декорацитӕ ӕмӕ ӕндӕр хуызы конд куыстытӕ. Равдыст ахӕсдзӕн сентябры онг. Уыди дӕсны живописец, кӕцы кодта нывтӕ нӕ ирон кадджытӕ ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ скодта художественный скъола, кӕм сахуыр кодта бирӕ аивад фӕсивӕд, кӕцытӕ сырӕзтысты курдиатджын нывгӕнджытӕн. Мӕ уымӕн зӕгъдзыстӕм стыр бузныг. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.